Imana ije guhombesha ibyaguhagaze imbere, ije guhombesha. Umva, Imana ije guhombesha abadayimoni, ije guhombesha bya bicani, ije guhombesha ba barozi, ije guhombesha ba bapfumu, ije guhombesha ba bandi barara ijoro barogesha. Imana ije kubahombesha mu izina rya Yesu. Aleluya. Ngo bakunzi ba Holy Canaan TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze twishire mu biganza by'Uhoraho. Mana y'imbabazi n'urukundo, wowe uvyagiye ahera hahera cane, wowe uvyagiye ku ntebe y'inganji mu ijuru, kuko ijoro ryose ari intebe yawe, isi yose ikaba indava y'ibirenge vyawe. Mwami Imana, nje nguhimbaza kandi gutazira, kuko uri Imana ibona hose, uri Imana ibona twese, uri Imana itwumvira twese icarimwe, kuko uri hejuru ya byose kandi uganje byose. Ntawogereranywa nawe, ntaworinganira nawe, Mwami Imana, kuko nta na kimwe gihishwe mu nyonga zawe. Erega Mwami Imana, ngo n'umushatsi ukoroka ku mutwe wacu urawumenya. Nico gituma nk'abana b'Imana dukwiye kukwizera, ntiduhungabane, ntiduhungabanywe n'ibihe, ko tuzi neza ko dufise Imana itubereye maso. Ndagushimye rero, muvyeyi mwiza, ko n'ubu uri kumwe natwe. Icubahiro cose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisenze ndavyizeye ko uvyumvise, mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen. Ijambo rero Imana impaye kuganira namwe ni ijambo rivuga ngo naho ubona utanzira ufise gucamo, ubona amengo urugarijwe, hari Imana itabura inzira, hari Imana ije ku bwawe, hari Imana idasinzira ku bwawe, hari Imana idasinzira ku bwanje. Haleluya. Rero uhumure, uhumure, uhumure. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Yesaya igice ca 43. Turasoma kuva ku murongo wa 14 dushikane ku murongo wa 21. Haleluya. Haravuga ngo: "Uku ni ko Uhoraho avuze, umucunguzi wanyu, Uwera wa Isirayeli, ati: Natumye abansi batera i Babuloni ku bwanyu, nzomanura abaho bose ari impunzi, nibo Bakaludaya, mu mato bishimira. Ni jewe Uhoraho, Uwera wanyu, Umuremyi wa Isirayeli, umwami wanyu. Uku niko Uhoraho avuze, niwe aca inzira mu kiyaga n'utuyira mu mazi asuriranye, agasohora imikogote n'amafarasi. Ingabo z'abahizi birarambaraye hamwe, ntibizosubira kuvyuka, biradegeye, birazimye nk'urutambi. Ati: Ntimukibuke ivya mbere, kandi ntimwiyumvire ku vya kera. Ehe, ngira nkore ikintu gishasha, ko kigira giseruke ubu, mbega ntimuzokimenya? Nzoca inzira no mu bugaragwa, ntembeshe inzuzi ahagadutse. Ibikoko vyo mw'ishamba bizonyubaha, hamwe n'imbwebwe n'ibisiga vyitwa imbuni, kuko ntanze amazi mu bugaragwa, ngatembesha inzuzi ahagadutse, kugira ngo nyweshe abantu banje hamwe bamwe natoranije, abantu niremeye, kugira ngo bamenyekanishe ishimwe ryanje. Amen." Murumva ko Imana iriko irahumuriza abantu bayo. Haleluya. Iriko irahumuriza abantu bayo, iriko iraguhumuriza, iriko irampumuriza. Haleluya. Ego, hari ibyo ubona nk'imisozi, hari ibyo ubona bikunaniye, hari ibyo ubona udatahura, hari ibyo wasengeye ukabona umenga ntibishoboka, ariko ijya Imana iriko iravuga ngo irahagurutse ku ntebe yayo ku bwawe nanje. Haleluya. Irahagurutse ku ntebe yayo kubw'umugororotsi wayo. Amen. Irahagurutse ku ntebe yayo kubw'umugororotsi wayo. Ehe, ariko ijambo riratubwiye ngo uku ni ko Uhoraho avuze, umucunguzi wawe. Haleluya. Umucunguzi wawe nanje. Umva ibyo ariko aravuga, umva ibyo ariko arakubwira. Uwera wawe, Uwera wawe, uwo wizeye, uwo usenga uko bukeye n'uko bwije, uwo uhamagara. Haleluya. Uwo utabaza, umva ijambo ariko arakubwira muri iki gitondo. Haleluya. Ngo natumye abansi batera i Babuloni ku bwanyu. Urumva, Imana irahagurukije gutera umwansi agutera. Imana irahagurukije abaza kurwanya uwukugwanya. Haleluya. Icari kiguhagaze imbere, Imana irungitse ikiza kugikuraho ku bwawe. Haleluya, haleluya. Irahagurutse. Amen. Ngo i Babuloni, ngo ku bwanyu, ngo nzomanura abaho bose ari impunzi, nibo Bakaludaya, mu mato. Mu mato bishimira. Urumva umwansi hari ibyo yamaze kwishima, akavuga kukitamba hejuru, akavuga ati: "Uyu naramurangije." Haleluya. Akavuga ati: "Byose uyu naramaze kubirangiza." Ni kenshi abantu b'Imana, umwansi anezerwa no kubona tudendebukiwe, anezerwa no kubona umenga byose bimeze neza. Wibuke n'Umwami wacu ko Satani yanezerewe abonye amwishe, akagira ngo byose byarangiye, ariko ntiyamenya ahubwo ko intsinzi yiwe n'iy'umwana w'umuntu ibonetse. Haleluya. Ngo amusanga ikuzimu ari muri fête, amugira iki? Amunyaga urufunguruzo rwa rupfu na kuzimu. Haleluya, haleluya. Urufunguruzo ararumwaka. Satani yari muri fête azi ko byarangiye. Nawe uyu munsi hariho ibiri muri fête, hari abari muri fête. Eh? Satani n'ingabo ziwe, abadayimoni bari muri fête ku bwawe, bazi ngo byararangiye, ariko nagira ndakubwire ngo biratanguye. Amen, haleluya. Biratanguye. Imana irirahiye ko ihagurutse ku bw'abagororotsi bayo. Wewe gusa upfe kuba uri umwizigirwa, ico nico gikomeye, upfe kuba gusa uri umwizigirwa. Haleluya. Ngo Imana ije guhombesha, ije guhombesha ibyaguhagaze imbere, ije guhombesha. Umva, Imana ije guhombesha abadayimoni, ije guhombesha bya bicani, ije guhombesha ba barozi, ije guhombesha ba bapfumu, ije guhombesha ba bandi barara ijoro barogesha. Imana ije kubahombesha mu izina rya Yesu. Haleluya. Ngo Babuloni, ngo nzomanura abaho bose ari impunzi, nibo Bakarudaya mu mato bishimira. Urumva ije guhombesha amato, ibyo bari bishimiye. Erega hariho abantu bubatse ubwami, ubwami bwo gukora ikibi, bakishima, bakitamba ku muvyimba y'abantu, bakumva umengo bobo nta kintu na kimwe gishobora kubanyiganyiza. Ariko hari Imana ifise ijambo rya nyuma, hari Imana mu ijuru ifise amaboko akomeye. Aleluya. Amaboko atananigwa. Imana, umva, mbega mvuge gute? Sinzi ingene nokubwira, sinzi ingene, ariko ndumva muri jewe hariho abakwitambye ku muvyimba, hariho ivyakwitambiye ku muvyimba, hariho ibiri hejuru yawe, hari ibyo ubona umenga ntibigishoboka, ariko Imana imanutse kubihombye ivyo byose, imanutse kubisitura ku bw'abana bayo. Haleluya, haleluya. Ngo umve ku murongo wa 15, ngo: "Ni jewe Uhora, Uwera wanyu." Nawe uvuge uti: "Uwera wanje, eh? Umuremyi wawe, Umwami wanyu. Uku niko Uhoraho avuze, niwe aca inzira mu kiyaga." Haleluya. Imana nticigwa inzira. Abantu b'Imana, uyu munsi hari aho wewe woraba, ukarabisha amaso yawe, ukabona umengo ntibikunda, nta nzira ishobora kuboneka, ariko nagira ndakubwire ngo no mu kiyaga ihaca inzira. Haleluya, haleluya. No umva, no ku misozi miremire ubona ko utokwiduza, Imana ifise imbaraga zo kuduza iyo misozi. Haleluya. Nta nzira n'imwe Imana idacamo, kandi Imana ntuyibwire ngene uyokora. Ubu hari aho wifuza ngo Imana ice kuri uyu canke ice muri iyi nzira, ariko yo ifise inzira nyinshi cyane zo kuza gutabara abantu bayo. Haleluya, haleluya. Ngo umve, ngo ica inzira mu kiyaga, ngo n'utuyira mu mazi asuriranye. Wumvise muri ibyo nyene, muri ibyo bihuhusi, muri izo ntambara utakiryama, utagisinzira, haleluya, wumva amajwi akubwira, wumva akubwira ko akwiheburisha, nukuri ukabona nta n'umuntu ushobora guhamagara ngo agutabare, ukabona hirya no hino, umva, nta nzira, nta muntu n'umwe, bose barakwibagiye, amatelefone nta n'umwe mengo aracari muri répertoire yawe. Ariko nagira ndakubwire ko Imana ihagurutse ko ngo abantu bose bakwibuke. Haleluya, haleluya. Irahagurutse, irahagurutse. Umuntu yakwibagiye akwibuke, ahubwo utangara, uvuga uti: "Mbega vyagenze gute ko iyi myaka yose yari iheze utamvugisha?" Imana harabihagurukije ku bwawe. Haleluya, haleluya. Ngo nutwiramo, ngo agasohora imikogote n'amafarasi, ingabo z'abahizi birarambaraye hamwe, ntibizosubira kuvyuka, biradegeye, birazimye nk'urutambi. Haleluya. Ibyo bari bishimikije abakugwanya, ngo birazimye byose, birahonobereye byose, biraheze, bibuze imbaraga. Imana irabisanzaje, bidasubira kuvyuka ukundi. Haleluya. Ivyo bitero wabona imbere yawe, Imana yaje kubihindura. Haleluya. Imana irahagurutse kukwambika imbaraga, Imana irahagurutse guhindura ibintu, Imana irahagurutse kugutabara. Haleluya. Ihagurukanye icumu n'akamito gusogota umwansi kugira ngo umwansi ave hejuru yawe. Ingoga umwansi yagushize ku bitugu, Imana iraje kuzivunagura. Haleluya. Iraje kuzivunagura, iraje gutembesha inzuzi z'ubugingo aho hose hari hagadutse. Haleluya. Kugira ngo amahoro y'Imana agutahemo kandi atahe mu bawe no mu byawe. Haleluya. Kubera wabaye inkoramutima y'Imana. Amen. Haleluya. Ati ku murongo wa 18, ati: "Ntimukibuke ivya mbere." Haleluya. Umve, Imana iraje kukwibagiza. Kandi inka nkubwira, ni ukuri y'Imana ikoze ibintu uravyibagira, ukamenga nta kigeze kuba. Iraje kukwibagiza ya kagahinda, iraje kukwibagiza ya marira, iraje kukwibaza ka gasuzuguriro, iraje kukwibagiza vya bindi vyose. Haleluya. Iraje kubikwibagiza mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Ngo he ngira nkore ikintu gishasha. Mana Data rugira byose uri mu ijuru, ndagushima ko uje gukora ikintu gishasha mu ngo zacu, uje gukora ikintu gishasha mu gihugu cacu, uje gukora ikintu gishasha mu bugingo bwacu. Ndagushima Mana ko umugororotsi wawe udashobora kumureka. Ndaguhimbaza ko uje guhindura, ndaguhimbaza ko uje kurema, ndaguhimbaza, ndagutazira Mwami Imana ko hari ikintu gisha uje gukora, kandi uragikora, uragikora, ndabyumva uragikora, kuko uri Imana idukunda kandi Imana itwitwararika. Haleluya, haleluya. Nguko kugira giseruke ubu, mbega ntimuzokimenya? Yo umva, izogikora amahanga atangare. Izogikora, iragikoze amahanga atangare, iragikoze abantu bavuge ngo: "Mbega vyagenze gute?" Haleluya, haleluya. Mwibuka abantu bose Imana yatabara, abantu bose barazazanirwa. Imana ije kuza, abantu bagiye kuzazanirwa ku bwawe. Haleluya. Abantu bagira bazazanirwe, babazanye ngo: "Mbega ngo ujya niwe?" Eh? Eh? Bagira babazanye ngo: "Ujya niwe, ujya ahagaze kuri podium niwe, ujya ariko arakora ibikorwa by'Imana niwe, ujya ahagaze atwara ijya modoka niwe, ujya sakujya ni wa wundi narinzi yari yaramaze, byari byarangiye." Iraje kubikora. Haleluya. Iraje kubikora. Amen. Mwibuke wa muntu yari ku irembo ryiza, Yohana ngo na Paulo, Yohana na Petero, ngo baramubwira ati: "Turabe." Haleluya. Ati: "Twebwe nta feza n'inzahabu dufise," ati: "ariko tugira tuguhe ico dufise." Ngo bavuga ngo: "Ubu nyene haguruka." Haleluya. Wa muntu yasegereza ari kimuga arahaguruka, atangura guhimbaza Imana, ngo yinjira mu rushengero. Ngo abantu barabazanya ngo: "Ujya ni wa wundi kwasa nawe?" Haleluya. Ngo bamwe bakavuga ngo: "Hewe," ngo: "niwe." Abandi ati: "Ah ah, ahubwo barasasiwe." Umva, nawe ugiye kuzazanira abantu nk'uyu, bagiye kubazanya ngo: "Mbega ujya niwe?" Oh, haleluya, haleluya. Bagiye kubazanya, bagiye gutangara, kuko Imana irahagurutse ku ntebe yayo ku bwawe. Haleluya. Yo, uri Imana ngo zoca inzira no mu bugaragwa, ntembesha inzuzi ahagadutse. Haleluya. Igiye gutembesha inzuzi. Hajya hari umva Mana, mbega ndasenze Imana ngo wakire ubu buhanuzi bwawe, ubwakire kandi ubwizere. Haleluya. Igiye gutembesha inzuzi, igiye gutanga umugisha. Haleluya. Aho hari ubugaragwa, wakora ntiwatera imbere, wavyara ntiwarera, wakora ntiwashimigwa, Ntiwashimigwa, inyatsi yari mu biganza vyawe, nta na kimwe washobora kwishikanako. Ariko Imana iravuze ngo iraje gutembesha inzuzi. Haleluya. Iraje gutembesha inzuzi. Hari byari byarakwiboheye ko bikunanira kuvyikuramwo, ariko Imana iraje kukubohora. Imana iraje kugukura muri ibyo nyene wagenderamo bidahesha Imana icubahiro, wasengera ijoro n'umurango ariko byananiranye. Imana iraje ku bwawe nanje. Haleluya. Irahagurutse. Amen. Ngo ibikoko byo mu ishamba bizonyubaha hamwe n'imbwebwe n'ibisiga vyitwa imbuni. Umviriza, kubw'igitangaza Imana ikoze, abantu bagiye kukubaha. Haleluya. Umva, ijambo ry'Imana riravuga ngo umukene ngo na nyina aramwanga, ariko ugiye kubahwa. Abagusuzugura bagiye kukubaha, abataguha agaciro bagiye kukaguha, abavuze ko atacu uzovamwo bagiye kubona ukivamwo. Haleluya. Bagiye kubona uri ubudasanzwe, ugiye kuba umwubahwa kuko wubasha Imana. Haleluya, haleluya. Kuko wabaye inkoramutima y'Imana, igiye kukubahisha. Amen. Ngo ngaha ku murongo wa 21, ngo abantu niremeye kugira ngo bamenyekanishe ishimwe ryanjye. Umva, Imana yakuremye kugira ngo umenyekanishe ishimwe ryayo, nayo igiye kuguserukako ivuge ngo: "Mwana wanjye, humura, ndaje." Haleluya. Ndaje kugutabara, ndaje kukubahisha, ndaje kukugirira neza, ndaje kugushikana ku isezerano ryanjye, kuko wambereye inkoramutima. Uryakire nk'iryawe, rikuremere igitangaza cihuse. Haleluya. Iri jambo uryakire nk'iryawe, usubirire isomo, usubirire mediteko. Haleluya. Uryizere. Imana irahagurutse kubw'abagororotsi bayo. Haleluya, haleluya. Imana siyo yananiwe. Ah ah. Iremera. Ejo bundi narakubwiye ko hari igihe yemera ibintu ukabicamwo kugira ngo igukomeze, kugira ngo ubone urukundo rwawe. Ubu rero ije kukuremera intahe. Haleluya! Amatese yose warayaciyemo, ubu ije kukuremera intahe yihuse. Mana Data rugira byose uri mu ijuru, ndagushima. Mana y'imbabazi, ndakurira haza, uri igitangaza kandi ugira neza. Ndagushimira, Mwami Imana, ko uhagurutse ku ntebe yawe, uhagurukanye imbaraga zo kubohora no gutabara abana bawe kugira ngo unezereze imitima yabo. Hari benshi basuhuza umutima, hari benshi bibaza, ariko Mwami Imana, wewe ntuherezwamo kandi wewe ukorera ku gihe cyawe. Ndagushima kwe hari igihe cy'abahungu n'abakobwa bawe, Mwami Imana, bakwiteze. Iki nico gihe cyo kubagirira neza no kubatabara. Rero ndasenze ngo imbaraga zawe, Mwami Imana, zikorere abantu bawe se gitare cyane, nanjye zinkorere se mukunzi nkunda. Mwami Imana, utembeshe inzuza hose hari hagadutse, amahoro yawe ateramira imitima y'abakobwa n'abahungu bawe. Mwami Imana, bahore bakwizeye, bazi neza, mukunzi mwiza, kudasinzira kandi udahunyiza kubw'abana bawe. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje. Icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise, mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.